Auf. Ha. Þú ert að missa manniðinn. Við hjá kaupfélaginn, við stöndum hægir. Mér líður eins og hann hafi sveikið mig. Skilið mig eftir í einhverri skuldasúpu með kaupfélagið andatöfan í hálsmál á mér. Eftir að við greinum daginn, spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja. Mér langar að ræða þessum girðingar. Það samfélag er sjúkt. Það er búið að loka reglum. Rugglið. Þetta er mafía. Vettum að leyfa þær að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, það skalt þú bara hugsa þinn gangi í konar. Það eru félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Hún er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Þú voru að vera grínast byggjandi á hverju.